Derivada numérica. ¿Qué es? Es una técnica de análisis numérico para calcular una aproximación a la derivada de una función en un punto utilizando los valores y propiedades de la misma. Principal idea. Si una función f de x se conocen sus valores en un determinado soporte de puntos, puede aproximarse la función f de x por otra función px que la interpole en dicho soporte y sustituir el valor de la derivada de f de x en un punto x por el valor de las correspondientes derivadas de px en dicho punto x. Ejemplo de derivación numérica. Fórmula. Derivada de una función f de x. Primera derivada es igual al límite donde h tiende a 0, f de x más h menos f de x sobre h. Las aproximaciones numéricas que podemos hacer para h mayor a 0 serán diferencias hacia adelante. Primera derivada de x sub 0 es igual a f de x sub 0 más h menos f de x sub 0 sobre h. Diferencias hacia atrás. Primera derivada x sub 0 es igual a f de x sub 0 menos f de x sub 0 menos h sobre h. Para minimizar los errores, se estima que el promedio de ambas entrega la mejor aproximación numérica al problema dado. Diferentes centrales. Primera derivada de x sub 0 es igual a f de x sub 0 más h menos f de x sub 0 menos h sobre 2h. Segunda derivada de x sub 0 es igual a f de x sub 0 más h menos 2f de x sub 0 más f de x sub 0 menos h sobre h al cuadrado. Ejemplo. Calcular la derivada primera de f de x es igual a tangente de x en x es igual a 1 por los métodos anteriores, usando h es igual a 0.1, 0.05 y 0.02. Calcular el error en porcentaje comparando con el valor exacto. Primera derivada de 1 es igual a coseno elevado a la menos 2, donde 1 es igual a 3,42. H es igual a 0.1. Primera derivada de 1 es igual a tangente de 1 más 0,1 menos tangente de 1 sobre 0.1 es igual a 4,07. Error aproximado 18,9%. Primera derivada es igual a tangente de 1 menos tangente de 1 menos 0.1 sobre 0.1 es igual a 2,97. Error aproximado 13,2%. Primera derivada f de 1 es igual a tangente de 1 más 0.1 menos tangente de 1 menos 0.1 sobre 0.2 es igual a 3,52. Error aproximado 2,8%. H es igual a 0.05. Primera derivada de 1 es igual a tangente de 1 más 0.05 menos tangente de 1 sobre 0.05 es igual a 3,71. Error aproximado es igual a 8,5%. Primera derivada de 1 es igual a tangente de 1 menos tangente de 1 menos 0.05 sobre 0.05 es igual a 3,18. Error aproximado 7,1%. Primera derivada tangente de 1 más 0.05 menos tangente de 1 menos 0,05 sobre 0,1 es igual a 3,44. Error aproximado 0,69%. H es igual a 0.02. Primera derivada es igual a tangente de 1 más 0.02 menos tangente de 1 sobre 0.02 es igual a 3,53. Error aproximado 3,2%. Primera derivada es igual a tangente de 1 menos tangente de 1 menos 0.02 sobre 0.02 es igual a 3,32. Error aproximado 3,0%. Primera derivada es igual a tangente de 1 más 0.02 menos tangente de 1 menos 0.02 sobre 0.04 igual a 3,42. Error aproximado 0,11%.